Takulandirani ndipo ndi nthawi ya zanyengo. Lero tandiranso malipoti a mvula kuchokera madera osiyanasiyana monga ku Mchinji, ku Mpherembe, ku Mzimba, ku Chipoka, ku Salima komwe inagwa ya mlingo wa milimita 34, ya mlingo wa milimita 10 inagwa ku Chitipa pomwe 8 kuna Mikasi. Mvula imeneyi inagwanso m'madera ena monga ku Lisungwi, ku Dedza, ku Ndilande, ku Blantyre komanso ku Chilipa, ku Mangochi. Ndiye nkhani yabwino kwa alimi ndionena kuti mvula imeneyi ikuyembekezeka kupitirira m'madera ambiri ndipo nthawi zina izigwa ya mphamvu. Koma tikuyenera kukhala anthu atcheru komanso osamala kamba konena kuti pali ziopsezo ziwiri. Chiopsezo choyamba ndi cha mphepo ya mkuntho pomwe chiopsezo chachiwiri ndi cha mphenzi. Pakali panopa tikuwunikira dera la mpweya olemera lomwe tikuliona pali pomwe mawa lino lizilumiza kwathu kuno mphepo zochokera kumwera chakumvuma zomwe zizakumana ndi mphepo zochokera kumvuma. Ndiye mkumano umenewu ndi omwe uzagwetsa mvula m'madera ambiri. Mokuti usiku uno nyengo ya mvula tiyembekezere m'madera okwera a mzigawo za kumpoto komanso kumwera ndi madera ochepa a mchigawo chapakati, koma ya mphamvu ndi ya mabingu tiyembekezere m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Mawa mvula ya mphamvu komanso ya mabingu idzakhala ikupitirira kugwa m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi monga ku Nkhata Bay, ku Nkhotakota komanso ku Salima. Ndiye mvula imeneyi idzagwanso m'madera ochepa okwera makamaka a mchigawo cha kumpoto. Ndipo kudzazizira pang'ono ku Zuzu ndi madigiri 16 mawa koma kudzafunda ndithu madera amphepete mwa nyanja ya Malawi, ku Blantyre komanso ku Lilongwe. Ndiye mawa masana nyengo ya mvula idzakhala ikupitirira m'madera ochuluka a mchigawo chakumwera makamaka m'madera okwera monga ku Tcholo, ku Mulanje komanso ku Phalombe. Ndiye mvula idzagwanso ndithu m'madera ochuluka a mchigawo cha pakati monga ku Mchinji, ku Kasungu komanso ku Dedza. Ndiye nyengo ya mvula tiyembekezerenso ndithu m'madera a mchigawo cha kumpoto monga ku Zuzu, ku Chitipa komanso ku Karonga. Ndipo kudzafunda ku Zuzu ndi madigiri 27 osayiwalanso mzinda wa Blantyre koma kudzatentha pang'ono m'madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Mkuja uno makamaka mmawa nyengo ya mvula idzakhalako m'madera ochuluka a mphepete mwa nyanja ya Malawi ndipo mvula imeneyi nthawi zina idzagwa ndithu ya mphepo ya mkuntho. Madzulo ano mnali ndi ine Ali Chipantho akhala nozindikira dziwani za nyengo.